Bwriad Julia Blazer, pan sefydlodd Good Day Out, oedd dod â phobl i ardal hardd Bannau Brycheiniog, i fwynhau'r cyfoeth naturiol, cadwraeth a bywyd gwyllt, a chael amser da ar un pryd. Bellach, mae ei busnes yn cynnig mynediad hawdd i gwsmeriaid at amrywiaeth o ddiwrnodau cyffrous a hwyliog yn yr ardal, yn cynnwys mynd â milod Mediterranaidd bach am dro, mynd â defaid am dro, cneifio defaid a mynd â moch am dro. Mae pobl wrth ei bodd yn bod yn rhan o gefn gwlad, meddai, ac mae'n fusnes sy'n gwneud i chi deimlo'n dda, gan fod rhan o bob bwciad yn mynd tuag at elusen sy'n gysylltiedig â'r profiad. Pan ddechreuodd ei busnes, sefydlodd Julia wefan. Credai, byddai rhan fwyaf o'r gwaith marchnata cael ei wneud gan ei gwefan, ond yn fuan, sylweddolodd nad oedd mor hawdd â hynny. Wynebodd anawsterau a chymerwyd amser hir i sefydlu'r busnes. Yna, aeth ar gwrs gyda Cyflymu Cymru i fusnesau, oedd yn mynd drwy bopeth. Roedd yn wych, allai ddim egluro mor dda oedd o, meddai. Edrychodd y tutoriaid ar wefan pawb ar y cwrs yn unigol, gan drafod yn benodol iawn sut y gallid ei gwella, a hefyd edrychwyd ar gyfryngau cymdeithasol, e-gylch gronau a defnyddio cwmwl. Yn ôl Julia, roedd yn sesiwn 3 awr llawn i'r ymylon. Ar ôl y cwrs, cafodd hyder i newid a diweddaru ei gwefan. Symudodd i WordPress i allu newid ei helfennau'n haws a defnyddio manteision cwmwl fel Dropbox, sy'n ddefnyddiol oherwydd ei bod yn storio llawer o luniau ar gyfer ei hanfon i'r cyfryngau, a newidiad o PayPal i Stripe ar gyfer derbyn taliadau, gan ei fod yn llai costus a haws ei ddefnyddio. Hefyd, dechreuodd ddefnyddio MailChimp ar gyfer e-bost marchnata a chylch lythyrau. Mae Julia yn rhagweld y bydd cynnydd o 25% o ran trosiant eleni, a dywed y bydd 10 i 15% ohono'n deilio o'r newidiadau a wnaeth ar ôl y cwrs Cyflymu Cymru i fusnesau. Mae ei cyngor a safon y cymorth ynghyd â'i dadansoddiad o'i busnes a'i gwefan wedi bod yn arbennig, meddai. Ar ôl blwyddyn yn sefydlu'r wefan yn gadarn ac yn wneud man newidiadau, bellach, mae'n gobeithio y bydd yn ehangu y flwyddyn nesaf.